Rostomili, dobrze wiecie, że 4 maja je święto Floriana. Do tego 4 maja je daleko, ale tutaj mam taki tekst, co bym go chciał wyrządzić o tym 4 maju. Tuż rzeknę wam coś mało wiele o święcie Floriana, a o fajermonach. Jak macie radzi to moi żistani, to subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Tuż tego 4 maja je świętego Floriana. Kto to był ten święty Florian? Florian to był rzymski wojok. Żył we III wieku za cesarza Dioklecjana. A ten Dioklecjan przeogromnie nie miał rod chrześcijan. Kozał zbulać kościoły, świątynie, zakazał wojokom, a urzędnikom wiary w Jezusa, a tym, co byli mu nieposłuszni, tych wyganiał z cesarstwa, albo ich zabiją. Florian był oficjerem, co miał pod sobą wojoków, fajermonów, bo w ten czas jeszcze nie było fajermonów, tak jak o terazy. Wszędzie tam kany się poliło, przyjeżdżali wojocy, a gasili ogień. Jeszcze długi czas fajermoni mieli takie hełmy podobne do tych, jako mieli rzymscy wojocy. Podziwiajcie się na takie stare fotografie, albo na te starucne hełmy, to one są ganz podobne do tych hełmów rzymskich wojoków. To była taka tradycja. Ale jeszcze terazy fajermoni noszą takie hełmy, jak mają służbę baj kole Bożego Grobu, albo jak są jakieś święta. Ludzie wyrządzali o Florianowi, że robił roztomańte cuda. Baj jednego razu, jak się poliło miasto, to nabrał wody do amperka, a tym amperkiem zgasił wszystkie chałupy. Ludzie go mieli radzi, bo wiedzieli, że jak się co stanie, to Florian przyjedzie ze swoimi wojokami, fajermonami, a tym ludziom pomoże. Był jednako ten Florian chrześcijaninem, a cesarz Dioklecjan kozał wszystkim, co by rzekali do Boga, co miał na miano Jowisz. Florian nie chciał się wyrzec Jezusa, tuż wojocy cesarza powiesili mu na karku żarna, a utopili go w życe. A było to bez mala 4 maja 304 roku po urodzeniu Jezusa. Floriana zrobili świętym dziepro w XVI wieku. W 1528 roku w Krakowie był przeogromny ogień. Spoliło się kupa chałup, a ostał się inny kościół świętego Floriana. Ludzie wierzyli, że to patron tego kościoła go uchronił od ognia. A od tego czasu Florian się stał patronem fajermonów, a wszystkich ludzi, co gasili ogień. Nie skorzy po tym patronem se go zrobili jeszcze kuminiorzy, ci, co robią wewerku, hutnicy, kowole, a piekorze. Wszyscy ci, co przy swojej robocie są blisko fajera, blisko ognia. Ludzie zaczęli go malować na obrazkach, a na chałupach wieszali tabule, a na tych tabulach było napisane: Święty Florianie, chroń tą chałupę, a wszystkich, co w nich są, od ognia. Na obrazkach święty Florian jest malowany jako rzymski wojok, w obliczkach legionisty, a dzierży w jednej ręce lancem, a proporzec, a w drugiej ręce dzierży taki amper z wodą, taką grotkę, a gasi kościół albo chałupę. Tuż tego 4 maja je święto Floriana, ale aj fajermonów, ale aj święto mają kuminiorzy, no ci wszyscy, co są blisko ognia. A wiemy dobrze, że fajermoni nie jeżdżą do ognia, ale wszędzie tam kany ludzie potrzebują pomocy. Na cestach kiejżyka wyleje, jak się auta strzelą, jak auto wpadnie do przykopy, jak przyjdzie powicher. Kiejsi koniami, a wozem jeździli, a dzisiaj już jeżdżą modernymi autami, a w tych autach mają wszystko, co by ratować aj ludzkie życie. Od czasu Floriana zmienił się wercajk, zmieniła się technologia, ale furt mają poważani u ludzi, ci fajermoni, bo wszyscy wiedzą, że chnet przyjadą, wszędzie tam kany się coś stało. Tuż wszystkim fajermonom, wszystkiego najlepszego, nie jeny na 4 maja, ale dycki na każdo, co byście dycki szczęśliwie przyjechali z Patki
do FireDepa. Roztomili macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Pyty, jeden obrazek to jest film, coś się wam może spodobać, a drugi obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał. Dziękuję pięknie.